Dyw gemau ddim yn union yn enwog am bethau fel deialog, na stori, na narratif. Diolch beth bod gemau fatha Destiny di newid hwnna i gyd. Felly, pam chi'n gofyn eich hunan bod yna gymaint o ffilmiau wedi selio ar gemau? So chi'n meddwl fysa nhw wedi stopio ar ôl perfeithio'r fformula efo'r ffilm Super Mario Brothers? Heddwch i lwch Bob Hoskins. Felly gadewch i ni stopio chi rhag wneud yr un camgymeriad â ni a mynd â chi drwyddo y ffilmiau gwaethaf bosib wedi selio ar gemau. Yep, a'i gwylio nhw. Na, ni'n gwylio nhw. Double Dragon, ffilm wedi selio ar gemau retro beat-em-up. Dim stori, a mwy na lai mynd o gwmpas y lle yn cicio pobl yn y gwyneb. Mae'r ffilm wedi selio yn y dyfodol pell 2007 ac yn dilyn y dau frawd o'r gêm Billy a Jimmy Lee wrth nhw drio drechu'r dihiryn Shuko. Robert Patrick o Terminator 2 jyst gyn sacio i asiant. Ac achub y byd neu rhywbeth. $50, man. We accept all major credit cards, including American Express. George Hughes wedi cael dyddiau gwell. Na, nath yr actio ddim ennill unrhyw opera. Ac am y deialog. But I consider you like a son of all. And like a son, I can always have another. However, there's only one Double Dragon. Mae mhen i'n brifo. Wel, mae Shuko yn llosgi ffrind gorau'r brodyr mewn tan, ac ar ddiwedd y ffilm, ar ôl ei drechu, mae Billy a Jimmy yn dial arno. O ydyn. Hey, why are you hitting yourself? Hey, don't hit yourself. Come on, quit it. Hwn yn effernol, ni'n mynd gwylio mwy. Come on, mae'n rhoi gwaith na hwn, fydd yn hwyl. Mortal Kombat? Na misg y goreion. Blood Rain. Nawr, mae hon yn ffilm gan Uwe Boll, y bosib y cyfarwyddwr gweitha yn y byd. Yn syrenu Kristana Loken o Terminator 3, just cyn rhoi sac i'w asiant, y boi drwg o Titanic yn y wig mwyaf hunllefus, a Ben Kingsley. Ben Chuffing Kingsley. Mae am hanner dynas, hanner vampire Rain, sydd, yn trio stopio rhywun rhaid cymryd drosodd y byd. Mae gyd yn mynd fel y disgwyl. Does na ddim un cymeriad dau-ddimensional yn yr holl ffilm hyd yn oed, ac maen nhw rywsut yn gwneud dynas brydferth yn lladd vampires yn beth diflas. I should thank you now the brimstone is eradicated and you have so kindly handed me the heart. I would never have believed it would have been so easy. Mae Ben Kingsley yn gweud i llinella fe mor anghygoel o gyflym. Bron fatha bod ganddo fo rwla gwell i fod. O, ac yn y canol, mae Meatloaf yn troi lan efo harem o vampires. I gyd yn topless. Rwan, neith S4C ddim gadael i ni ddangos y dan yma chi. Dim achos y tits, ond achos actio Meatloaf. Ac yn y diwedd, mae pawb ond Rain yn farw ar y llawr. Mae'n fetafor fan o'n rwla. Alone in the Dark, ffilm arall gan Uwe Boll. Right, be off. Mae'n seiliedig ar gêm, does dim lot o bobl yn ei gofio ac yn effernol o ddiflas. Yn rhyfedd iawn, nath o ddim lot o bres. Wel, mae yna rai darnau cyffroes. Bydd yna fwy o foxes i crasio fewn i fyna, siwr o fod. Yay! I fod yn deg, ella fysa Alone in the Dark wedi gallu bod yn ffilm OK, ond mae'r holl bethau diddorol am y gêm yn cael ei anghofio ar ôl rhyw hanner awr ac mae'n troi mewn i rip-off gwael o Aliens. Ond yn lle Sigourney Weaver, mae ganddo chi Tara Reid o American Pie yn actio gwyddonydd, good god. A dyna ni, y gweitha o'r gweitha. Rwan, fyswn ni'n gallu mynd ymlaen am rhain. Pam di'r ffilmau yma ddim yn gweithio? Y gwahaniaethau sylfaenol rhwng gemau a ffilmiau, a'r ffaith bod Tara Reid wedi actio gwyddonydd. Ni wedi bod yma am 7 awr yn barod. Felly, tro nesaf, mynwch efo ni pan byddwn ni sbio ar Street Fighter, Prince of Persia... Na. Rhywbeth arall ta.